Udeb cuma sekali. Yang berlalu tidak akan pernah kembali. Terus ke depan, ke depan, ke depan. Maka, coba buat hidup ini bukan untuk disesali dan ditangisi ke depan. Maka Rasulullah neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nyoe ka trok bak gata rasul utosan Allah dari kalangan gata, tapi geujidaikan sebagai utosan Allah. Sangat brat bak geuhnyan peue-peue nyang beuban tanyoe. Tanyoe beurmasalah, udeb nyoe dalam malapetaka, hana bahagia di dunia, hana bahagia di akhirat, nyoe sangat kuatir keu Nabi. Kôb ya, teukalon manusia nyoe kôb susah. Paki. Harisun alaikum, sangat berambisi untukmu. Berambisi ingin bahagia, ingin selamat, ingin jadi penghuni syurga. Nyan Nabi. Sehingga di saat sampai na neucintai, kata terakhir di saat Nabi wafat, "Ummati, ummati, umatku, umatku." Cukup ya, paki umat lôn hana soe peuseulamat. Padahai geuneuk keubah dunia untuk seulama-lama jih. Tetapi kuatir keu naseb tanyoe. Maka neuwasiet lé Nabi, yue ikot para ulama, yue ikot para khulafaur rasyidin, yue ikot para sahabat. Tanyoe nyoe lahé teuh uroe nyoe keu reuncana droe teuh. Tanyoe keu tatentukan kapan kita lahir, siapa ibu kita, yang menentukan soe ureuëng chik geutanyoe Allah, yang menentukan kapan lahir tanyoe Allah, yang menentukan kapan berakhir kehidupan juga Allah. Tanyoe hanya menerima takdir. Uroe nyoe lam tajalani tanyoe kehidupan. Beutateupeue kon buet droe teuh tapeuudeb. Tapeugah nyoe ilôn peureulée pajoh makanan bék maté ku. Jieb ié bék maté ku. Boh ka. Meunyoe jantong hana bergerak, usus hana berproses, iproses makanan nyan. Jeuet keu makanan, asai tapajoh langsong teubiet di uyueb. Soe nyang proses nyan jeuet keu darah, jeuet keu sel, jeuet kalori, jeuet keu sel. Jantong selalu bergerak, perut selalu bekerja, teungoh-teungoh jih bekerja. Nyoe tapeuudeb keudroe teuh. Peugét bu jeuet keu ék nyan nyoe buet droe teuh. Nyoe. Sakét ék nyan nyoe taseutèl keudroe teuh. Jeuet taseutèl sakét ék. Sidroe keuneuk seutèl sakét ék beupaih beungoh. Ya hana, jih hana pat taseutèl. Hasil kerjaan yang tanpa geutanyoe sadari jih bekerja. Soe teukdir tanyan? Allah. Jantong tanyoe teungoh-teungoh teuh sabé udeb. Soe peuudeb? Na ureuëng ladôm, "Hai pakon maté geutuwoe peuudeb jantong." Tuwoe geupeuudeb jantong, roh lagée geuteugon off, ka meuninggai geuh. Salah teugon. Ya betul? Abdu berjalan, berjalan terus-menerus. Jantung bergerak terus-menerus. Kapan berhenti? Saat titik ajal. Jantung berhenti berdetak. Semua sel, semua unsur-unsur dalam tubuh tanyoe berhenti semuanya. Ke mana? Pulang ke akhirat. Watée nyan nyawöng diucap, "Selamat tinggal tubuh. Kita akan bertemu kembali di saat bangkit di hari kiamat." Watée nyan berpisah nyawöng ngon tuboh. Nyoe kheueh nyang ka geurasakan. Lé rakan tanyoe nyang ka woe bak Allah. Watée nyan nyang berharga hanya amal kebaikan nyang geupeurintah lé Allah. Tidak ada arti pakaian, tidak ada arti rumah, tidak ada arti harta. Semuanya berakhir. Maka Nabi geupeutreun tanyoe membuat hidup ini menjadi modal bahagia untuk selama-lamanya. Nyoe kheueh nyang geupeurunoe lé Nabi keu tanyoe, nyoe kheueh nyang geujak tanyoe, nyoe kheueh bi ileumèe. Hana beuruntung nyan. Kok pikiran cuma berpikir hanya untuk hidup yang sebentar? Pakon susah hana peue pajoh? Bèk susah nyan, enjoy mantong. Hana peue pajoh, hana peue-peue, meunyoe gohlom maté, teutap han maté. Hana pat duek, hana peue-peue. Tapi tak punya ilmu yang diwajibkan, tidak beramal, itu neraka menunggu di depan. Maka, sadar tanyoe, orientasi tanyoe syurga. Syurga. Tanyoe han sanggob di neuraka. Maka Nabi neupeuingat, "Lau alimtum ma alimtu labakaitum katsiran wa ladhahaktum qalila." Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, sungguh kamu selalu menangis. "Wa ladhahaktum qalila," sedikit tersenyum. Akan taék ateueh bukét, hanya memohon perlindungan dari Allah, "Ya Allah, neuseulamat lôn, neubantu lôn." Tapi tanyoe hana tateupeue lagée Nabi teupeue. Makanya nyang